Ar binioù bras, benveg ar gwir Vretoned hag unan a zo er vro abaoe kantvejoù. Ma, pa soñjan n'on ket ken sur e gwir an dra-se. Penaos zo gwelet kinnig a ran deoc'h mont da welet hon den a zo barrekoc'h eviton-me war istor ar binioù bras. Deomp dezhi. Ur bochad tud a soñja gante eo ar binioù bras ur benveg hag ar vro. Met an dra-se zo gwir pe n'eo ket gwir? Ben, deiz ar vro a ouri ur brezel devezhañ. Hein. Bez zo bet, bez zo bet unan pe daou un devezh ur poch binioù bras deiz a Vro-Skos, met ne oa ket kal. E-raok ur brezel devezhañ. Àr-lerc'h e oa bet. Piv oa bet o klask anezhañ ba Bro-Skos? Ur sonerion. Sonerion. Ya, ya, e ket en penn d'un ancien Laurent à la Pie, de oa bet er Vro-Skos, ha kaset out deus gete, ya, kaset pep unan getañ, deus kaset ur poch binier a Vro-Skos, ha garler un dud deus klevet ur son. Hag un dra-se obligé dezhe. Hein, comment sera Doric Voyer de Seuel kopioù ur poch biniou e Bro-Skos, anvet Bioù Bras. Ha neuze savet zo bet bagadoù. Tud sonerion ar bagadoù deus kemeret ur poch biniou bras e penn kentañ, ha bremañ an holl bagadoù zo er vro deus poch biniou a Vro-Skos. Kar a-raok ar brezel aze, petra vije c'hoariet 'ba ar vro da neuze? Biniou Mokour. Ya. Biniou Mokour, petremañ ivez lâret bremañ biniou bihan. Ha pa oe savet er Bagedev, a oe savet un un oant de son hent get ur poch biniou mod ur vro. Amañ zo o bern ur bochad biniou, hein, oa ket ouzhpenn kant, 200 marsen. A-benn a-benn eta tout ar pochoù biniou. Ya, bez zo poch biniou. A aouri, aouri, aoude Breizh, betek Moskou. Partout, mais Betek ur vro anvet ur perzh d'an amzer gwechall. Betek un Inde, e keutañ penn un Inde. Wuhan, entre Wuhan zo bet kavet zo en Egipt, e Gres hag e Pers. Àr-lerc'h zo deuet Rom hag àr-lerc'h ur lejioned a vro Rom deus kaset ur post-biniou partout en Europa. Hag e bro Iran ha Turki. Pet a zo amañ? 200. 200 a zo? Ya. Yaou. Peseurt peseurt re zo ispisial un tamm aze? Certain re zo dreistordinal? Maintenant hag Estonia, lakaat. Ya. Un amzer all veze bet graet get stomak. Uron, urun. Reunig. C'est reunig. N'eus ket unan a zo gwelet gant ur c'hi? Ciao, unan a Vro-Roumani, met gwechall e Breizh hag er vroioù all e oe gwraet ur pass-biniou krohenn tchei peurrek. Krohenn tchei n'en deus ket kalz a doulloù ha neuze setu ur lêr imperméable. Ar binioù bras eus gwelet e doull in Breizh dre ar bagadoù neuze ha kantadoù a dud a zo barrek da c'hoari gantañ bremañ. Ken a vez savet binvioù er vro ivez. Domp da Laouenan da c'hoût hiroc'h. Amañ omp ba Laouenan, asambles gant Jorj, amañ emañ o atalier bremañ. Ur bern bombardoù a zo. Met c'hwi zo bet saver binioù bras ivez. Penaos oc'h deuet da vezañ saver binioù bras? Ben, penn kentañ, ma oe ket tchign bet Avec ber biniou bras d'ur vro. En an deveañ oe deurik ur voyer, me mar, mar doe, mar oe. Son a ran war mar aver gant ur biniou bras, hag plijere din ber beneud evel eus sur wal. Penaos peus disket sevel biniou bras? Ah, dre vras me mecher meus disket e meven anker. Ya, dre vras. Sterde sevel ur biniou bras, fin petra pegeit e zo afer ha penaos e gwet? Nann deus ket diaeseur e teufe geber un dra a all sur wal. Ben ket tañ e vez kavet koet, koet eben e vez impriet. De liesañ det eben dre vras ma, ma lisañ da ur Mozambik. Penn kentañ e vez lakaet ur roued de seañ e-pad ar dro pemp eur vlez, marse muioc'h ma un tamm Ya. Memes tra. Ya. Hag ar-lerc'h pet de serc'h, ba toull TV, ha gwraet ivez un diabar, hag ar-lerc'h ivez gwraet un dianvez, hag un dianvez mar aver ivez impliet houarn, mar aver ivez impliet argant, e-raok ivez bet impliet ivoire, bor ma vije gwraet Jo, mar aver, mais bon, dech, nann, dech... N'eus ket droed. Dech un dra-se, nann, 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 dech un dra-se. Retevu bou ivoire hag a zo un penaos convention ma fotoria. Mm. Mais a dural, nann, dech droed gobir, nann. Mar aver ivez dipiliad tchern ivez, bon, revez. Deus. Ya, revez ur priz hag, hag un dra. Gall a ra bout cher, memes ra. Ya, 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 ya. Ur tiran 15 000 euros de dre vras, ya. Ur seurt. Ya, ya, mar aver, ya. Istor ar binioù bras er vro n'eo ket evel pardon Pichepont, tri o tañsal ha per o zont. Daoust ma n'eo ket ganet in Breizh eo bet digemeret mat ganimp-ni, Bretoned. Ha pad pell e vo klevet c'hoazh.